कन्ट्रोल प्लेन सेचुरिटी र सर कन्ट्रोल प्लेन प्रोटेक्शन टेक्निक ဖြစ်တဲ့ CoPP ကိုသုံးပြီးတော့ဆရာတို့เนาะဆရာတို့ဒီ control plane ကိုကာကွယ်မယ်ဆိုရင်ဒီ control plane တစ်ခုလုံးဆရာတို့ကာကွယ်မှာเนาะအဲ control plane တစ်ခုလုံးဆရာတို့ကာကွယ်မယ်ဆိုရင်เนาะလာဘယ်လိုမျိုးအရာတွေကာကွယ်ပြီးသားဖြစ်မလဲခုနဆက်ပြောတဲ့ routing protocol တွေเนาะလာဘင်းဆရာတို့ LTP တွေနောက် management plane နဲ့ပါလာပဲနော်ဒါတွေလည်းကာဝယ်လို့ရတယ် COPP က control plane or management plane ကိုနော်နှစ်ခုစလုံးကာဝယ်နိုင်တဲ့တက္ကနီပေါ့နော်ဆရုကတော့ control plane protection okay control plane protection technique COPP နော်ဒီလိုခေါ်လိုက်တာကောင်းပြီဒီတော့ဆရုကနော် control plane protection မလုပ်ထားဘူးဆိုရင်ဆရုဘယ်လိုမျိုးဖြစ်မလဲဆရုချက်ကြည့်ကြည့်အောင်နော်ဆရာမှာဆရာရဲ့ဒီ router ထဲမှာเนาะဆရာတို့ဒီလက်လွတ်တဲ့ခါမှာဒီ control plane မှာလက်လွတ်တဲ့ခါမှာဥမာထားရပါတော့เนาะဆရာတို့ UDP service တွေနောက် TCP ပေါ်နေလက်လွတ်တဲ့ service မျိုးတွေရှိမြဲပေါ့ဥမာအဖြစ်ပြောရရင်เนาะဆရာတို့ဘယ်သူတွေရှိမြဲဆိုတော့ဥမာဆရာတို့เนาะဒီထဲမှာဆရာတို့ဥမာလက်လွတ်တဲ့ခါမှာ PGP တွေလည်းရှိနိုင်တယ် PGP ဆိုရင်အသူဆိုတာ TCP ပေါ်နေလက်လွတ်တယ်เนาะနောက်တခြားတော့ဟုတ်လားအများကြီးတော့အများကြီးပါเนาะနောက် IP OSPF2 ဟုတ်လား OSPF2 ဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင်တို့က IP protocol number တွေရှိတယ်เนาะဟာတို့ရဲ့တို့ကတော့ IP protocol number တွေနဲ့လာမှာเนาะဟာ IP protocol number တွေရှိတယ်သက်ဆိုင် IP protocol number တွေပေါ့ဥမာနောက်တစ်ခုဆိုရင် RIP ဟုတ်လား okay မသုံးတော့ဘူးဆိုရင်မဲ့ဒါနားလည်အောင်လို့တော့ပြောတာပါเนาะ RIP ဆိုရင်ဒါ UDP ပေါ်နေလောက်တယ် okay နောက်ဆက်တော့ LTPLayer distribution protocol LDP ဆိုရင် UDP လည်းတောင်းတယ် TCP လည်းတောင်းတယ် okay အစားရှိဖြစ်ပေါ့နောက်တော့အစတော့ဒီ protocol တွေဆက်လို့อ่ะနော်ဟလား attach မလုပ်ခံအောင်ဆက်လို့ကာဝယ်ခြင်းနေနော်ဟလားနောက်ဆက်လို့ management plane ပေါ့ management plane ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဆက်လို့ဘာတွေရှိမလဲဥမာ SSH 2ဟလားနော်ဆက်လို့ remote ကနေလှမ်းပြီးတော့လမ်းဝင်တာ SSH SSH ဆိုလဲ TCP ပေါ်မှာလောက်တာအဓိကဆက်လို့ခုပြောချင်တာ TCP တို့ UDP တို့ IP တို့ပေါ့နော်ဒီ protocol တွေကိုဆက်လို့တိကျသွားတာနော်ဟလားဒီ control plane protection technique ကဆက်လို့ IP protocol တို့ TCP တို့ UDP တို့ဒီပေါ်ဒီမှာကာလိုက်ပြီဆိုရင်နော်ဆက်လို့ဒီရဲ့အတွင်းထဲမှာအလလုံနေတဲ့ routing protocol တွေဒါမှမဟုတ် management plane မှာရှိနေတဲ့ protocol တွေကိုသူကကာဝယ်ပြီးသားဖြစ်သွားတယ်အဲ့မှာသုံးတာတော့ control plane protection technique လို့ပဲသုံးတာအဓိက control plane မှာတက်လာပြီဆိုတော့ ਨੇ သူကာဝယ်ပေးမယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးကိုပြောတာ okay အဲဆိုရင်ဆရာခုဥမာတစ်ခုပြပေးမယ်เนาะ attach ဆရာလောက်ပြပေးမယ်ဥမာ attach လောက်ပြဖို့တော့လဲဆရာเนาะ preparation လောက်ထားရှိ okay အခုဆိုရင်ဆရာတို့ဒီ topology မှာပေါ့เนาะဆရာ router 1မှာเนาะလာဆရာတို့ဥမာ TCP နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နော်ဆရုကာဝယ်မှာတော့ TCP တို့ UDP တို့နော်ကြိုက်တာတွေကာဝယ်လို့ရတယ်။ဥမာ TCP နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရု runner တဲ့ protocol ရှိတယ်။နော်အဲ့နောက်ဆရု UDP နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်း runner တဲ့ protocol ရှိတယ်ပေါ့။အခုဒီမှာတော့ TCP နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ runner တဲ့ဥမာနည်းနဲ့ဆက်ပါလား။ SSH ပေါ့ဒီမှာဆက် SSH service runner နဲ့ဒီတော့တာမှာ။ Okay ဒါဆိုရင်နော်လားဒီ network ထဲမှာပေါ့နော်ဒီ network ထဲမှာတော့ဘာတူရှိလဲဆိုတော့ဥမာ ADD SK attach ကရှိမှာ။အဲ့ဒါ task ရှိမှာ task ကဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ဒီ SSH service ကို तू SYN flu test လုပ်မယ် synchronize flu test လုပ်မယ်ပေါ့ဒါဆိုရင်ဆရာတို့ router ရဲ့ control plane ကိုလာထိခိုက်တော့မယ်เนาะအဲ့ control plane control plane ကိုထိခိုက်ပြီဆိုရင်တေးကြတဲ့ဆရာတို့ CPU ရဲ့ usage တွေထိုးတက်သွားတော့မယ် CPU usage ဒါဆိုရင်ဒီ control plane ထဲမှာ control plane ထဲမှာလလုံးနေရ process တွေဆိုတာတကယ်နောက်ွယ်မှာအများကြီးပဲเนาะဟုတ်လားအခုဆရာတို့ router ရဲ့ process တွေတစ်ချက်တော့ကြည့်ကြည့်အောင် router 1မှာ show process cpu okay ဆရာချက်ကြည့်ကြည့်အောင်အနာခေါ်အခုဆိုရင်ဆရာတို့မြင်နေရတာက cpu usage ကတူ passan တော့ရှိတော့တက်နေ Okay ဒီမှာ2 1 3เนาะဟုတ်လား CPU usage ကဒါပဲရှိ
22 says our host car 192.168.0 ni nga sa liyo. Or chachi yao no, tama sero ku test load on. Ayan le gure nila ni no, bama kakhe ra mo, tama ku siya chachin test load lo ya bi. EHP lo ani explosives. Ok, da so ku balong ni le, siya ye kum da ni bi yo, D
the attack sky ku na ni bi lo dcb sy ya ni taw shot lut ni bi the second ma po lut ni de sy so na ne da ma mho da no taw shot ku po ni da sa de ma wa sa ne phan nai twi le me no dcb cyclonite de okay dcb da sy fluid as udb le shi de so so de ma sy ya ni ywe lut na twi ya no de ma taw shot sy cyclonite de yi bi okay a long sy ya ni ywe Seru does in Seru router, behold, dotty guy named it. Control plane, dotty guy named me. Okay, Gian Piamio. Okay, so be use a day. Mano, not that any energy. Sell Kunan was solution, use a lady. Mamma machine, a who's in my two tattoo, use a day. Okay, call me. Does we delu me, Seru, my people drag. Okay, Kusun in the ma, Seru no la, ma, 52% Okay, oh, that's in Seru Chila in the ma, Jose dia, papele, materiari dalavi. Okay, no, the madasha lone now. Not the vega attach loda, maya machina, tonima valley, Jose gadama tutanima. Not tuta like the ma, sibi, Jose di, tikutu prema, paduri. No la, paduria, la vido, Jose di tenia, let's a chichia, no, the ma, I'm be protocol. Okay, I'm be a user ID now. So DCB protocol user ID. Atika, maintain your account. That's why. See, router mala two time. No, that ma passan yung nagjio. Okay, tarao ma bahama alam lang niya router. No, abya ma alam lang niya router. That's why intay jare. Tayari ko thota tawo ma. Atilo so yun. Sir, ma kumusin na bija lang. Okay, dealer controls is navy yet, a Tesla Dakana yet Halam, not the bagan. That's a different than Jim Jiba. Do you see music? Okay, Janja Whiteman. Now Passania, why may she go? That's me, I gave him ya, tap you a Tesla messuing. A pian Tesla Jimmy. Okay, Kuzui, must be use a Pianji on the Brody Pian to the boy. Okay, the Mapianta Wabi 50%. Okay, that's what CB use idea. At the Hunt Huda Bara, no? ဒါဆိုဆရာဒီလိုမဖြစ်ဖို့အတွက်ဘာလုပ်မလဲဆရာကာကွယ်ရမယ်ဟာလာအခုဆိုရင်ဟာလာကွန်ထရိုးပလိန်းဒီကွန်ထရိုးပလိန်းကိုဆရာလာထိခိုက်နေပြီနော်ကွန်ထရိုးပလိန်းမှာလုပ်နေရတယ်အများကြီးရှိသေးတယ်ဒါဆိုရင်ဆရာတို့အခုဘာလုပ်မလဲဆရာစီအိုပီပီလို့ခေါ်တဲ့ကွန်ထရိုးပလိန်းပရိုဒက်ရှင်တက်နစ်ကိုတုံးပြီးတော့ဆရာကာကွယ်မယ်ဒါဆိုဒီစီအိုပီပီကိုဆရာတို့တုံးပြီးတော့ကာကွယ်ရဲ့အခါမှာ
configuration ni okay ဒါ ဆို ရင် ကာဝယ် ဖို့ အတွက် zero law မဲ့ configuration တွေ ਆ ဥမာ အဖြစ် เนาะ ဒီ control plane zero policing လို့ လည်း ခေါ်တယ် control plane production လို့ လည်း ခေါ်တယ် เนาะ ໃຊ້ လို့ ခေါ်တာ အတူတူ ပါပဲ เนาะ ဒါ zero control plane policing ဒါ မှမဟုတ် control plane production အ zero ဘယ်လိုမျိုး တွဲ ဖက် သုံး သွား လဲ ဆို တော့ အဓိက တော့ zero ဒီ JOS နဲ့ เนาะ zero ဒီ မှာ control plane ကို Okay, main point now, control plane production, control plane production the gas router at my control plane so that now zero to my global configuration of my control planes was she body and control plane myself to my solid policy that might be later. Okay, deal so in zero no. UDP နဲ့ UDP ကိုပြတာလေโอเคဆရာက UDP အခုဆရာက UDP ရော TCP ရောကိုတတ်မှတ်ခြင်းတဲ့ protocol ကိုတတ်မှတ်ပေါ့နော် UDP နဲ့ TCP ကိုဆရာဥမာပြပေးမယ်โอเคအဲ့တော့ဒီမှာ class mesh နော်ဟာ class zero ဆောင်မယ်ဒီ class ထဲမှာကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်ဆောက်ထားတဲ့ asset list name ကိုဆရာပြန်ပေးမယ်နော်ဟာ Okay, that's when the server the asset theme server below on the server. Sian in the Sian Nakus Tisatome, DCP or UDP or. Okay, Arima Adigaro Seru Pema Tobio Lowless or not the policy map ma. Police 1600 Pippa second. Okay, the second ma 1600 Pippa second lames in Seru Kumpu Lime. Tita Jawai Daha Dijare Seru to cuckoo a test loanida. No, la. Okay. The low test mu relay, Tigalo, dot test,
kuna selo pyare test ka dot test the ma pare daniel survey test bo okay dos attach a dilo dos attach de ga no la myaw mya swa to ma udb so le udb packet de ko lut me tcp so le tcp ye packet de ko lut me okay aro asa si de di ip packet de ko the second ma myaw mya swa to packet de ko lut da aro siao ni ne ya lwe lwe le be the second ma seru computer de di law pamana bit per second hala di pamana tha jaw pi lo la de hi so yin da ha ma tama lo be bo da so seru pak ka ba lo pi ma le no hala confine action di pamana so yin no khwin pyu lai me transmit ai tha jaw twa yin no ba lo pi pi le seru dot lo me akon dot lo me okay da le ba be no di snit tong lai da o seru ba lo kho le so yin control plane production technique seru a tong lai da ba kaung di lo so yin seru commonly yai pi lo no seru phit la me results le pyan chi ja me da so khu sia router 1 ma အစလေးစောက်လိုက်မယ်။ဟောဆက်IP အစလေးပဲတုံးပြလိုက်တော့မယ်။IP အစလေးအစတန်ဒတ် ENGRP လို့ ကာဝေဂျင် ဆို ကိုယ် နဲ့ ဒီမှာ ထည့် နော် Okay IP ဆို IP ကို ကာဝေဂျင် IP ထည့် ဒီလို ဆို ရင် အခု ဆရာ တို့ ဒါ ပေး ပြီး ပါ Permit DCP Permit UDP Ethernet ထွက် လိုက် ပြီ ပြီး ဆရာ class map မှာ ဆရာ တို့ class mask name က mask all ပေါ့ နော် ဘယ်လောက် လဲ ဘယ်သူ လဲ ဆို ရင် တော့ မှာ DCP နဲ့ UDP လို့ ပဲ ပေး လိုက် တော့ မယ် DU ပေါ့ Okay ဒါ ဆို ရင် mask asset group မှာ mass asset group okay ai ma saru asset le name ga ba pe ga le so ro du ba sia pe ga le ana kho lai bi pin saru ethernet tram me okay saru pe ga le asset le name ga ba le du no external asset le du ro ma ala mass asset group ma sia ba pyan bi le du pe de bb asset da saru khu ba lo yum me le policy map lo yum me bo ala policy map me le ya du le pe lai bi copp bo အမှ ဆရာ က class class ကတ du ပေါ့ ပြီးရင် police ဘယ်လောက် လဲ ဆရာ ခွင့်ပြု မှာ 1600 နော် police နောက် မှာ ဆရာ question mark ခန့်ကြည့် လိုက် ရင် ဘယ်လောက် bit per second ခွင့်ပြု မှာ လဲ 1600 bit per second ဆရာ ခွင့်ပြု လာ တယ် okay confine action transmit လောက် ခွင့်ပေး မယ် exist action dot ပြီးရင် violation ရလဲ ဘာလောက် မှာ ပဲ လဲ drop လောက် မှာ ပဲ okay အနာ ခေါ် လိုက် ပြီ ဒါ ဆိုရင် ဆရာခု ဘာလုပ်ဖို့ ပဲ ကျန်အောင် လဲ ဆိုရင် control plane နဲ့ ဝင်လိုက် အောင် ပဲ ကျန်အောင် လဲ okay control plane နဲ့ ဝင်လိုက် ပြီ ပြီးရင် service policy import copp အနာ ခေါ်ကြည့်အောင် အဲ့ဒါ ဆရာခု နေထိုင်ရ ဆရာ test လုပ် ပြမယ် ဆရာရဲ့ cpu usage ခုနလောက် 50% နေပါတယ် ဒီ တက် သွားလာဘူး အခု ဆိုရင် show cpu sorry show process cpu ကြည့်ကြအောင်โอเคအခုဆိုရင်အဲ့ဒီလောက်ပဲရှိရနော်အခုစအတက်လောက်ပြမယ်အတက်လဲလောက်ထားရတဲ့သူတွေမလောက်ရသေးဘူးတက်ကနော်โอเคဒါဆိုရင်ဒီစအတက်ကိုပြန်ရက်လိုက်မယ်နော်တက်ကလွတ်ထားသေးတယ်ဟုတ်တယ်မင်းနော်โอเคဒါဆိုရင်အတက်ကိုပိတ်လိုက်ပြီโอเคတက်ပြလဲတဲ့ခါမှာ CPU usage လုံးဝထိုးကြပါလိမ့်မယ်โอเคခဏညာ50% เนาะ အခု ဆရာ attach လုပ်တော့မယ် okay အခု attach လုပ်ပြမယ် around dog shop ပြန်လွတ်တော့မှာပေါ့เนาะဟုတ်လားဟော server number exposes okay ဒါဆိုရင် 1910254 ဘာလို့ပြန်လုပ်နေနေပြီလဲဆိုရင်အခုလက်ရှိ dog shop cyclonite attach လုပ်နေပြီ အဲ့မှာ cpu usage ကိုကြည့်မတက်သွားတော့ဘာလို့လဲเนาะ server number တစ်ချက် monitor ပြန်လုပ်ကြည့်အောင် show policy map control plane မှာ ဆရာ ပြန်ကြည့်ကြည့်အောင် သူ ဘာတွေ လုပ်လိုက်ပြီလဲ show policy map control plane မှာ okay အနာခေါ်လိုက်
as a control plane on such a line, hold my loan in a packet to any army. Okay? Computer at our computer. Or is this ma? Jolonai packet. Okay? Palop nebula column. Tacha willy. Or is this violation? Tacha toa. Okay? At ma, that's with several computer at dream of it to one in a walk, people mana walk. Okay? That are precisely. Okay? Did I serve? Mayaro, no, la, seru, a conungu, palo blibile, pay blib, not him. As we serve the map, and Jimmy's show process, show process, serve down, no, simply sauce, name, and Jilam, Chichibo, Tabetador. A kaida, the control plane, program, lot, had the subjam, no, or control plane. No, save policy, output CoPP. Sorry, input your ah, then tell I be. Then tell I am GGR. Okay, two. Sorry. Do did you all? So be using my lap and total body. Okay, that's a good job. Then be your young car line, survey policy import COPP. Or send on, do you so in? Zero realma, dilumu no zero control plane production technique. Don't then I'm don't then I send out no. Trade to drop your damn lutine, control plane production as a real marble, don't any matonzoni, seru route I control plane go, nyai, lavi or tick and I'm on it. Okay, that's me, the control plane production technique. No, down alumnus are you summon, no?